Iya, turun itu saudaranya. Itu saudaranya katanya. Yang laki-laki itu. Iya. Astagfirullah. Ngapain sih, Dut? Kamu Dia tuh mau naik gendut. susah. Itu kucing mau naik lemari malah jatuh. Malu itu. Malu ini. Iya. Malu ini. Malu ini. Makan rujak tadi aku Ini. beli itu. Dia kan senang rujak. Ngapain naik-naik, takut. Aku juga suka Takut sama itu pengamen. suka banget ke rujak padahal aku